Er það komið upp í 1 milljón tuttugu? Ég held að snóðu 70 alveg sem alls er þarna. Já, ok, ég næði það. En það var ekki nóg fyrir alveg þá, keyptu bara Loris til að byrja með. Ég er með Loris núna. Já, það getur sett hann og keyptu hann. Ég veit ekki, ég held að ég pakkaði hann bara í gleðibit. Já. Við fengum heldur sko Loris, Mbappe og Rashford á heldur 2 dögum setið. Ég er samt sko, ég veit ekki, ég hérna Ariel gerði eitthvað lið fyrir mig líka. Bíddu, æi. Hefðu hérna, hvað heitir hann aftur, Sindri? Hvernig fæ ég þetta upp aftur svo? Hæ? Þú fæ þetta upp þannig en það bara hérna hér? Já, það getur ekki bara, það er bara nóg að íta bara hérna á græna. Þannig hérna? Já, bara íta á græna bara músinni. Þeir eru henni bara fyrir forrið, það bara íta á þetta. En má ég hafa þetta bara á? Já, höfðu bara svona. Ég ætti að vera svona. Well, like. Ég skal bara starta þér og þú bara vera á miðdalinn. Hvernig? Þú til ég að íta á startalegur í byrju? Herri, hann lokkaði mig úr og fer svo sjálfur yfir. Sérðu það? Já, það var plata svo það getur farið á milli. Jöfnvölding. Nú, það er ekki svona að tala eða? Þú getur svo að tala. Hæ? Það að byggja sér á kerfið. Engin stað? Vá, þetta er fannandi.
er ekki tónn á þessu lyklaborði? Þannig að, fyrir ekki, nú er eitthvað að hjálpa með það. Er ekki tónn á þessu lyklaborði eða? Er ekki tónn á þessu? Heyrðu, þetta skrifa með stóru stöðum? Já. Hvað er hitt liðið? Til að byrja. Hvað er? Það er K2. Faktur 1.
tvö í gangi eða eitt eða? Ég held að sé tölum hvað. Ég held að Þessi tvö vídeo. Já, ég held það. Já. Já. Já, það er ekki á stelpunum hvað það sé.
Þetta. Stýta þetta hérna. Já. Eru þið búinir núna? Já, Þór 1 KV.
2, 1, 2. Hallo? Meneer is toch in het Við vöndum. Ekki á við, bara ekki stöttu. Svo er einhver að horfa heima bara.
málið, þú veist, hvað er gestalið og hvað er þér? Sér hérna, mjög vel bara. Það er fyrsta leik hjá þér, þú ert hérna A, það var KA5 Tindsson 2. Svo ferðu bara hérna, skrifa þetta KA5. Yes, bye bye. Svo bara mest á Dalvík kvöldin. Og þannig að þetta ekkert, þú ert ekki út á start. Men, við ekkert verið að veist í tímanum, það skiptir ykkur svo mikið máli, það er líka mislangur. Og ekki heldur svona stöður. Nei, þetta er aðalega bara hvað, henni maður sjá hverjir eru að En á ég að stýra það myndið? Já, það ertu bara hérna upp á. Já, það er professional.
komin á stefnumót fyrsta árið 2021. Við erum langt frá bíl eftir fyrsta móttíðu og við ætlum að fara að hefja þetta eftir 8 mínútur eða svo. Eins og við sjáum þá erum við með 2 hólf og viljum við byggja þjálfara og liðsstjóra að vera duglega að uppfæra keppendur og yrkjendur hvernig þetta virkar allt saman. Við förum ekki á milli hólfa og við göngum út á sama stað og við göngum inn. Við ætlum að hefja þetta hér á velli 1 en KA5 og Tindastól 2, á velli 2 Höttur 2 og Þór 4 og velli 3 KF 2 og Dalvík. Og hér hinum meginn, hægra meginn svokallaða, erum við með Þór 6 KA6 á velli A, á velli B KA7 Völsung 2 og á velli C Þór 5 og Magna.
bara að fara að gera sig til og bara hefja leik ef allir eru tilbúinir.
Þór 4 og KF5 á velli 3 KF2 og Tindastóll 2. Á velli A Völsungur 2 og Þór 5. Á velli B KF6 og KF7 og velli C Magni og Þór 6.
Og búið. Næstu leikir á velli 1, Þór 4, KF 2, á velli 2, KF 5, Köttur 2, velli 3, Tindastóll 2 og Dalvík, á velli A, KF 6 og Magni, velli B, KF 7 og Þór 5, og velli C, Þór 6, Völsungur 2. Og eins og vanalega dómarar að hefja leikum leið og keppendur eru tilbúnir.
Og búið. Næstu leikir á velli 1 KF2 KF5, á velli 2 Dalvík og Þór 4, á velli 3 Höttur 2 og Tindastóll 2, á velli A Magni KF7, velli B Völsungur 2 KF6 og á velli C Þór 5 og Þór 6.
Hann fyrir alltaf út af.
Stórá. Þessi lið hafa nú lokið þáttöku í dag og viljum við þakka ykkur kærlega fyrir komuna á stefnumót. Hvert lið á að vera að koma með boka með þáttökuverðunum, ef ekki þá getið fundið okkur hér í mótstjórn og óskar eftir slíku. Það styttist í að næsta hálf komi hér inn og viljum við biðja alla að reyna að vera sem sterkstir hér út og þannig að þetta geti gengið sem best fyrir sig. En að stökkum við niður og hlökkum til að sjá okkur á næsta stefnumóti.
spilaði.
standa upp á þessu borði? Þú ítir á start, svo þegar leikurinn búið, þú skrifar hvað liðinu að stemma. Tindastóttir fór, þú skrifar bara nýtt lið. Já, þú verður bara á kannunni. Nei, ég ætla ekki á kannunni. Himmi tegur kannunna þannig að þú geggjaði gæði. Þú geggjaði. Á ég að tjekka, en það er hvað þú? Ég veit ekki hvað þér er læg. Ég er að tala í gangi því. Alma, lappa inn í mynd. Já, það er maður. Það er mókandi sent. Hæ? Sást ég? Þið komið klukkutíma eftir okkur. Slögt á þessu. Ég en af hverju stráðum, nei, af hverju Emma er ekki bara með stóri? Stór. Hvað pissaði það? Vá. Pappi minn var að fjárfesta, sko. Veistu verið á viljunni? Það er ekki alveg þig. En þú veist það. Ég veit ekki mig. Nei, það er ég að vera. Þú ert að kalla. Minnstur einu. En ég myndi samt að ekki kvarta að ég væri dómari, en þá myndi ég vilja vera kall. Nei, þetta. Nei, ég myndi ekki vera í kall. Ég veit vera það. Já, Alma getur það. Já, ég hef að taka. Ég get skipt á. Ég veit það. Ég hef ekki samtidig bara borðið, sko. Jaha. Nei, þú ert ekki vinið þínum. Jú, nei. Þú ert ekki vinið. Ég er þarna. Vinið minn. Þið eru vinið. Já, það er ekki gaman. Ég er búinn. Þetta shooting er fake, sko. Ég er ekki þetta. Ég er ekki þetta. Ég er með að óskilja það, út að beina í lægi. Já, ég er að spila torrið á undirkanti. Það dreifist ekki. Hæ? Hann þetta ekki dæla lífið á undir. Já. Er það bara að dæla núna? Þú allir lítur að tala við okkur. Nei, er alveg ekki að það. Mæja, hann horfir á það. Það er bara... Gamma kom steiknir og þegar hann dæma á mínu. Wow. Ég er ekki vinið. Nei, ég er stærri en þú. Ég er stærri. Hún er ekki stærri. Já, alveg er það ofta stærri. Hvað kallar ég? Maður þarf ekki að flauta í flautu.
Djúvill var ég klifað með nammibóka bara í vasanum bara. Strákarnir. Ekki mér. Jú, þannig mér. Ég vill þið ekki en þú kemur með. Ef það er ræða. Ég er í meðferð. Ég er ekki á með reyndum viðbútt. No shit. Þú tók hérna sko. Þú tók hérna 50 æg. Hún var krjúpandi hérna. Sprautu sér og slíta þetta heim. Já, í einu. Hérna. Ah! Svo er ekki stöðina gaman og hún er hérna. Já. Hvernig viltu hafa það? Hvað segir það? Hvað finnst það? Nú kemur þetta sem við erum að tala um. Ef við dömum þetta á tjónum. Hann er bara með guldspjald gefin. Það er bara ekki að slæja. Það er góð bann og tala mikið. En eigum við að ræða hvað Callum Wilson er underrated. Hann er eðlilega góður. Já, ég notaði Harry Kane og Ronaldo. Vá. Gæði sem að gæti ekki að tala og við erum alveg... Það eru bara svo margir að vinna. Og það er COVID náttúrulega. Ég veit eins og hvað COVID er sko. Hérna og ég að taka kameruna þú. Þurfa að standa að þetta. Það er ekki pizzu. Elvar, hóttu. Elvar Máni. Það er fyrir pítsun ekki. Ég er að fara að inn sko, það er fyrir pizzu. Hvað er þetta að gera? Hann er að sín. Að þið brott eitthvað fyrir kamerun. Elvar, stelpunar það er fyrir pizzu sko, ég er að fara að fá mér. Þegar það er pizza. Já. Rólur að benda. Já, ég. Fæn! Það er alveg. Nei, ég er bara með fullt af snóti. Stendur hérna. Ég er bara með fullt af snóti. Ég er þetta ekki sátt. Ha? Ég er ekki sátt. Hvað var það? Þeir fokka á þig. Já, ha. Æjæj. Birta tölfræði þá. Heiminn að birta tölfræði þáttir. Já, Tindastóll, við erum með fleiri sko. Nei, rautt spjald. Já, hérna, birta tölfræði þátt. Allt er í guð. Possession. Já. Nei, þú átt ekki að skrá nokkuð. Jú. Það getur ekki verið, bara 0-0, menn þá. Nei, það er ekki talið merki. Ha? Þetta er svona. Nei. Við erum Hvað ekki sér ekki dráður? Komin á stefnumót. Ég dæs. Hann lifir ekki sem það fyrir. Mjög gaman að sjá Allir, við erum að þetta eftir augnablik. Og við erum svona bara að gera sitt klár. Og á velli 1 erum við að Káa 8 og Tindastóll 3. Á velli 2 Káa 9, Káa 3. Skrifa bara alltaf hvað liðið er ykkur. Þú getur annarkoð bara að séð það.
En það er líka best sem bara hérna. Hérna er K.A. Tindastóll. Hvað heitir hún? K.A. Tindastóll. Þetta er hérna númerinn. Góðum. Já, þú ferð bara stigatöflu og Tindastóll, ok, og svo bara K.A. og sendur ekkert þig. Ok, þú bara hérna og sér hér. Ok. Passaðu húfuna mína. Já. Passaðu húfuna mína. Já. Þú verður fjáfus. Já, Maggi, ætti ekki... Er þetta boltinn sem þú var að finna? Alli, hvernig byrjaði tímanum upp á nýtt, svona eftir leikbúðina? Þú þarft ekkert að vera með tímann, sko. Bara sleppa þér um tíma? Já, bara aðalega að sjá hverjir eru að spila. Já. Ok. Yes. Ha? Tindastóll K.A.
Og búið. Eftir leikinn á velli 1 Þór 7 K9, á velli 2 KR3 og KR8 og á velli 3 Höttur 3 og Tindastóll 3. Á velli A Höttur 1 Þór 1, á velli B K1 KR2 og á velli C Völsungur 1 Þór 2. Hefðum á leik bara þegar allir eru tilbúinir. Magnús. Er bílunum rétt? Já. Annars er ég ekki það með það. Nei. Þú myndi segja sko hvað Þór, svo ég sjáu sko. Jú. Annars er það fyrir það. Ég get ekki skoða Þór og hvað. Og Maggi. Magnús.
Strákar, þið verða að koma núna, þið verða tilbúinir. Leikurinn er að fara að byrja fram. Og búið. Næstu leikir á velli 1 KF3, Höttur 3, á velli 2 KF8, KF9, á velli 3 Tindastól 3, Stór 7, á velli A Stór 2, Höttur 1, á velli B Stór 1, KF1 og á velli C KF2, Völsungur 1. Já. Sagði það eitthvað? Herri, Garri, hvað er Ö hérna? Maggi? Hvað? Það er ekkert Ö á töfnum. Hvað er það að skrifa?
festi þarna við markið. Já, eiga náttúrulega að vera við. Já, þarna.
Áfram. Ekki hætta. Áfram, áfram, áfram. Flottur. Aukaspyrna. Það er aukaspyrna. Viktor, Óttar, haltu áfram. Næstu leikir á velli 1, Hörpu 3, Káa 8, velli 2, Þórsíð Káa 3 og velli 3, Káa 9, Tindastól 3. Á velli A, Káa 1, Þór 2, á velli B, Káa 2, Þór 1, á velli C, Völsungur 1, Hörpu 1.
þessa markmassa, sko. Hinn er í... Hörru, það er ekki tími til að fara flottir núna, maður. Nei. Nei, það eru bara 2 leikir eftir, við erum bara að klára þetta. Hérna, farðu í hanska. Komin í. Svo má maður ekkert segja bara niður leik að ég hættu svo. Það gengur ekki. Svona. Nú Við leikur ætlum í að halda staðinn. áfram. Og vera duglegir. Já, það er að horfa á hinleikinn. Já, það voru innleikinu. Svo smástund, svo bara. Þetta er skemmtilegt í fótbolta að horfa. Þetta er langt skemmtilegt.
Flotti! Jón, áfram! Þarna já! Já, fínt! Eyþór og Binni! Eyþór, haltu áfram! Ekki gleyma þér! Vorum við að spila? Vorum við að gleyma að senda næsta mann? Eyþór, haltu áfram!
1, velli C, höggur 1, káa 1 og velli C, Þór 2, káa 2. Já. Let's go. Shit, hvað er annars? Tindast og klökkur? Er tindast og klökkur? Nei, Hvað var þetta? nei, hvað, Tindastof? Á ég ekki að vera með tíma núna í samfélaga? Þú mátt auðvitað dæmi það, Nei. eitt leik. Nei. Þú finnst ekki neitt, sko. Hvað? Það finnst ekki gætt. Er ég fílaðið með þetta? Við erum með að dæma. Að rangstig. Hopp.
fyrir og sjáumst á næsta stefnumóti.
Það er ekki
Getur eitthvað rætt það? Portugal kam og hann bara, hver er það? Fernandinho. Já, þetta er líka. Portugal, það er engin annar. Þetta er satt eitthvað svo lítið reaction. Skjámyndin hefði bara... Ég hefði sem chill. Já, ég sé þú öskar og þú makkaði var í kveiti og 100 kall. Það var meira reaction en Charles sem heldur í bröðu. Já, en það er í kringum stað 100 kall. Sendur sinni 50 reactionið það. Þú sagði sér hvað? Nei, ég er að tjóka Maggi Kótu.
sem dæma hina leikina, 1 á KTV, svo hann það 1 á KTV hinum með. Eða hvað? Það bara 3. Hann að bíða. Já, hann passar. Það sterkur með hinum. Ok. Nei, hann búinn. Hann átti fyrst og svo vantaði frekar. Er það alltaf samur á KTV eða viljið skiptast á? Alveg sama sko. Allavega þegar þið gerið hérna, þá skrifið alltaf hvaða lið er að keppa. Heimalið og gestalið. Þið eru ekkert að spá í tímanum. Það skrifið hér og hér. Farið inn í 7. flokk. Þið eru með hana A-dildina. Eða 4. A. Erum við með A-dildina? Eða sem sagt mót 4A. Þetta er A-helmingur og 10-helmingurinn er á hinum með. Það er bara eins og núna og það er ekkert að skrifa eitthvað númer kappa, ná að skrifa þessi hérna K.A. Svo bara fara á afeysu. Þá koma merkin sjálfkvæða. Óli, þú með það? Já. Þeir eru ekki á merkin eða hvað? Það er bara þannig að fólk sjá hvaða lið er að keppa. Það er hlutlega. Gera eitthvað kommentar og hvað er það? Þeir eru að fara að dæma. Því hérna byrjið svo bara leikina þegar allir eru klárir. Ég er ekkert að segja eitthvað og byrja. Bara ef allir eru klárir, þá má þetta bara fara af stað, en ég kalla þetta búið. Já, ok. Þannig að svo bara miðja, það er skorað. Allir leikir á sama tíma bara? Það er búið á sama tíma, en ef bælir eru klár og þú er klár, þá bara byrjuðu. En svo líka sko ef að markmann á boltan og hitlir einhver svaka hafnarsi, þá með alveg íta þeim aðeins aftar til að gefa það fyrstu sendinguna. Alveg, þeir eru vesti eða eitthvað annað? Nei, það eru vesti, svo er akkurskóli þarna. Hver ætti þið að byrja? Eftir 15 mínútur fyrir fyrsta 15 mínútur. Hvað er þú? Bra mann. Bara venjulega inni. Ertu komin eða ertu á bílastæðinu? Ok. Bye. Þegar við sjáum hvernig Bye. Bye. Ég ætla að standa. Ég ætla að horfa á púst. Það tekur í kort sem getur baka. Þurfti að fara halvur. Góðan daginn, kæru gestir og við hjartanlega velkomin á stefnumót. Við ætlum að fara að byrja þetta eftir augnablik. En áður en við byrjum þá langar við að biðja alla þjálfara og liðsstjóra að gæta þess að íþvingur virði þær takmarkanir sem eru hér í gangi. Við erum með sitthvora alla helming sem hól og að passa að heiðistendur séu ekki að fara hérna á milli. Allir liðsstjórar eru að vera með grímur en slíkt er óþarft fyrir þjálfara. Við erum að segja að byrja á velli 1 er K.A. 4, Völsungur 1, á velli 2 K.A. 4, Hörður 1, á velli 3 Þór 3, Tindastóll 1. Á velli A K.A. 4, Þór 4 og á velli B Hörður 2, Völsungur 2.
búið. Næstu leikir á velli 1 Tindastóll 1 KA4, á velli 2 Höttur 1 KA3, á velli 3 Þór 3 Völsungur 1, á velli A Höttur 2 Þór 4, á velli B Völsungur 2 KA4.
Þetta er leikum skrifa bara höttur. Hættu höttur Þór. Höttur bara að gera það. Setti... Hvað gerir þið? Nei, ég er á þessu, Ok. Og skrifa síðan bara hérna. Ok. Hvað var það? Höttur? Höttur Þór. Með þetta? Já. Síðan er bara fór á þessu káfa. Og þú trúir þessu leikir, ég er bara með þetta.
á velli 1, 2, 3, káa 3. Á velli 2, Tindastóll 1, Höttur 1. Nú þarf ég bara að breyta, káa. Völsungur 1. Það er best. Á velli A, Völsungur 2, Höttur 2. Og á velli B, káa 4, Þór 4. Káa 3 og Þór 4, á ég skrifa það? Þór, káa. Hvað ég skrifa Þór og þess að káa? Já, ég ger það bara. Þór, káa. Hvað er það fagrast hérna með? Hristar, það er hristur einhverja. Nei, rost. Já, Það er boltið fyrir þjálfum og kemur til. Það er innsparkstur. það er innspark. Já, ég veit að ég sé það, en boltið fyrir það 10 mínútur og það er boltið fyrir það er innspark. Nei, það hefur... Innspark, þú mátt hlaupa inn á. Ég veit ekki með boltið fyrir það fyrir það. Það má ekki. En, Gaur, maður þarf líka að kalla. Ég get að hlauta til að gera minna. Já, Gaur, líka bara, sko, það er allt brot. Það er allt brot. Passið, ég vil ekki dæma það tilpassið, sko. Nei. Þessi Gaur er drullið, sko. Ég dæmdi ekki þetta hérna. Ég dæmdi þetta. Þessi dæma víti. Nei, ég fór bara niður og tók það. Já, það er nefnilega, sko, ég var að segja hugsa um það. Nei, sko, Óli.
ekki gera það. Og velji 2, Völsungur, Nei, 2, hérna er Völsungur. Ah, ok. Völvi. Það er sko, það er Völsungur Höttur. Höttur, þeir eru geggjaðir, þjálfararnir. Þeir segja ekki neitt. Ég vil þjálfa hann með fjölveit á þessu aukastmiðin, sko. Nei. Sást hann hrikalega vegg, ekki? Hvað? Sér það? Já, þetta er svo rugglandi, þetta er... Völsungur. Nei, ég veit ekkert það. En ég held að, þú veist, einhver gaur gera það, sko. Held ég. Hvað er myndið? Þetta er easy, maður. Þetta er ekkert náttúrulega hérna. Er þetta ekki bara plug and play, eða? Og svo gott comedy, ég er að hugsa að fara ná í bjór og þessu. Heyrðu, við þurfum ekkert að vera hér, förum bara aftur upp.
þeim inn til þess að hita sem allra fyrst. En við þökkum fyrir og sjáumst á stefnumóti